Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Wa bihi nasta'in ala umurid dunya waddin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil mursalin sayyidina wa habibina wa syafi'ina wa maulana Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wasallim tasliman katsiran katsira. ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين عدد خلقه تعالى ورضا نفسه وزنة عرشه ومداد كلماته كما يحب ربنا ويرضى. يحيى قيوم رحمتك نستغيث ومن عذابك نستجير. أصلح لنا شأننا كله ولا تكلنا إلى أنفسنا طرفة عين. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. اللهم زدنا ولا تنقصنا وأكرمنا ولا تهنا وأعطنا ولا تحرمنا وآثرنا ولا تؤثر علينا وأرضنا وارضعنا يا كريم alhamdulillahirabbil alamin. Kita teruskan bersama surah Al-Adiyat, yaitu keterangan ayat 8. Sebelum kita lanjutkan, kita baca semula ya. Mudah-mudahan kalamullah selalu bertempat di hati. Kalamullah dapat mengubat hati, mengusai hati. Semuanya 11 ayat pendek ya. Wal adiyati dhabha. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Wal adiyati dhabha. Fal muriyati qadha. فالمغيرات صبحا فأثرن به نقعا فوسطن به جمعا إن الإنسان لربه لكنود وإنه على ذلك لشهيد وإنه لحب الخير لشديد أفلا يعلم إذا بعثر ما في القبور وحصل ما في الصدور إن ربهم بهم يومئذ لخبير. نسأل الله العفو والعافية. اللهم عافنا واعف عنا. اللهم عافنا واعف عنا. اللهم عافنا واعف عنا. Ayat dimulai dengan sumpah wal adiyati dhabha. Demi kuda perang yang berlari kencang terengah-engah. Fal muriyati qadha, dan kuda yang memercikkan bunga api dengan pukulan kuku kakinya. Fal mughirati subha, dan kuda yang menyerang dengan tiba-tiba pada waktu subuh. Fa asarna bihi naqa'a, pada waktu menyerang pada waktu subuh sehingga menerbangkan debu. Fawasatna bihi jam'a, lalu menyerbu ke tengah-tengah kumpulan musuh. Apa yang mau disebutkan? Yang mau dibuat penekanan innal insana li rabbih lakanud. Itu yang di-highlight di sini. Manusia itu sifatnya kanud, tidak mensyukuri nikmat. Manusia degil, manusia ingkar, manusia keras kepala. Artinya apa? Jangan seperti itu. Itu maksudnya. Wa innahu ala dzalika lasyahid. Manusia itu akan mengakui sendiri, akan melihat sendiri keingkarannya. Itu satu tajuk. Satu tajuk keingkaran manusia, kedegilan manusia. Tajuk kedua, wa innahu lihubbil khairi lasyadid. Cinta harta benda keterlaluan. Mencinta harta keterlaluan, tidak diseimbangkan dengan cinta yang lain. Seperti yang dibaca imam dalam salat tadi dalam suratul A'la, bal tu'thirunal hayatad dunya. Sama message-nya itu ya. Bal tu'thirunal hayatad dunya. Ternyata kamu
lebih mementingkan keduniaan. Lebih mementingkan keduniaan. Wal akhiratu khairu, malah akhirat itu lebih baik. Wa abqa, dan kekal. Datang ke masjid di pagi hari nilainya kekal insyaallah. Asal saja dipelihara dengan baik ya. Niat malam hari nak datang ke masjid sembahyang subuh, nilainya kekal. Itulah yang akan dibawa. Rumah, kereta, duit belum tentu dibawa. Kalau dimanfaatkan untuk berbuat taat, kereta kalau dibawa ke masjid, kemanfaatannya akan dibawa. Kalau parking di rumah, nanti akan ditanya, kereta pagi hari ada parking di masjid tak? Akan ditanya tuh. Akan ditanya. Itu ayat lain nanti itu ya. Yang jelasnya ada dua kelemahan manusia di sini. Satu, degil, keras kepala, mengkufuri nikmat. Yang kedua, cinta harta benda keterlaluan. Syadid. Wa innahu lihubbil khairi la syadid. Kemudian kita diperingatkan, ditakutkan dengan afala ya'lamu idza bu'thira ma fil kubur. Ndak ingatkah nanti kamu akan mati? Dalam kubur kamu akan disiksa kalau tidak menseimbangkan cinta harta benda dengan cinta Allah. Harta itu akan menyiksa. Kemudian kamu akan keluar dari kubur tiba saatnya. Ayat 9, ayat 10, wa husila ma fis sudur. Nanti dari kemudian sifat mazmumah yang ada dalam hati, yang degil tadi, yang bakhil tadi, yang cinta harta berlebihan tadi, nanti akan terbongkar nanti di sana. Oh, orang ini subuh tidur. Nampak nanti di sana. Justru inna rabbahum bihim yawma idzin la khabir. Allah lebih tahu isi hati orang tuh. Orang tuh tidak tahu dia dalam hatinya ada penyakit, ada masalah. Tidak tahu dia. Hidup dalam masalah, hidup dalam penyakit hati. Suami tak tahu penyakit istrinya, istri tidak tahu penyakit suaminya, mak bapak tidak tahu penyakit yang sudah tersemai dalam hati anaknya dari damit. Yang bawa penyakit itu apa? Kebanyakannya media yang digemari. Media yang digemari hari-hari menambah penyakit hati semakin tebal dan tidak diurus. Inna rabbahum bihim yawma idzin la khabir. Allah tahu persis keadaan orang tuh, tapi orang tuh tidak mau tahu. Diperingatkan dia mau. Itu masalah manusia. Baik. Itu sorotan ringkas terhadap ayat tadi ya, surah tadi. Baik, kita lanjutkan huraian wa innahum lihubbil khairi lasyadid. Dan sesungguhnya cinta dunia, cinta kepada harta benda sangat keterlaluan, tidak seimbang. Dulu kita dah pernah sebut ya kata-kata Yahya bin Mu'az Ar-Razi. Kita kalau mau selamat, pertama baca Quran, belajar Quran. Yang kedua baca hadis. Yang ketiga baca kata-kata hikmah dari ulama. Kadang-kadang kata hikmah ulama ini kesannya cepat. Seorang ulama kenamaan namanya Yahya bin Mu'az Ar-Razi. Apa dia cakap? Lau khafan nasun nara kama yakhaful faqr la dakhalal jannah. Lau khafan nasu an-nar kama yakhaful al-faqr la dakhalal jannah. Kalau manusia itu risau memikirkan azab neraka, siksa hari kiamat, risau dia memikirkannya macam yang ada dalam surah Al-Adiyat tadi. Jikalau manusia itu risau memikirkan siksa neraka, seperti mananya dia risau memikirkan harta benda. Hari-hari manusia mikir usin, duit, kerja, tak habis-habis. Kalau manusia itu
risau memikirkan azab neraka. Kalau manusia itu sungguh serius memikirkan tentang azab neraka lalu menjauhinya, seperti mana mereka memikirkan duit, la dakhalal jannah, confirm dapat jannah. Ini kata-kata Yahya bin Mu'az. Tetapi manusia tidak. Wa innahu lihubbil khairi lasyadid. Yang mendominasinya uang, usin. Bukan an-nar. Kalau mereka itu memikirkan azab neraka, adakah istriku selamat? Adakah diriku selamat? Adakah anak-anak ini semua ahlul jannah? Adakah anak-anakku ini semua anak-anak al-jannah? Adakah sifat ahlul jannah sama mereka? Anak pertama, anak kedua, anak ketiga. Layakkah mereka masuk jannah ini? Kata Yahya bin Mu'az, kalau mereka itu berpikir tentang azab neraka, tentang azab pada mahsyar, seperti memikirkan usin, la dakhalal jannah, surga jadi miliknya. Itu dia ya. Itu dia. Ayat berapa tadi? Ayat 8. Dan sesungguhnya cinta kepada harta benar-benar berlebih-lebihan, keterlaluan, tidak seimbang. Itu satu kata-kata Yahya bin Mu'az. Satu lagi, apa dia cakap? Manusia ada 3 kelompok. Manusia ada 3 kategori. Satu, orang yang mencari duit sederhana saja. Dah ada rumah, dah ada kereta, dah ada belanja, sekarang dia fokus akhirat. Jannah. Yang dipikirkannya jannah, azab neraka, jannah, azab neraka. Ini kata Yahya bin Mu'az kategori salihin menurut pembahagian Yahya bin Mu'az Ar-Razi rahimahullah. Orang yang kedunianya sederhana saja, tapi sholat berjamaah tak mau absen. Tahajud, sholat sunat, baca Quran, khatam Quran, zikir. Kalau time raya korban ya. Ini kategori salihin, orang yang saleh. Kategori kedua, orang yang mencari duit. Tidak nampak jalan ke masjid. Tidak ada masa megang Quran. Tergadai akhiratnya lantaran dirintangi keduniaan. Akhirat tergadai. Itu kata Yahya bin Mu'az kategorinya halikin. Orang yang gagal hidup. Kalau makna literal halikin itu binasa. Sama dengan ayat dibaca imam tadi, bal tu'sirunal hayatad dunya. Ternyata kamu lebih mengejar keduniaan. Sembahyang subuh di masjid tidak terfikir bagi dia. Dunia, duit, kerja. Itu kata Yahya bin Mu'az, halikin, orang yang binasa, mencari harta yang akan tinggal. Bekal yang akan dibawa tidak nampak. Yang ketiga, orang yang masih mencari duit lagi, tapi setiap dia mencari duit niatnya untuk melabur akhirat. Ke masjid, tidak absen, tapi dia masih bekerja lagi mencari duit. Setiap dia dapat duit, melabur, menyumbang, berderma, berwakaf, berinfak, bersedekah. Masih mencari duit untuk dilaburkan. Itu kata Yahya bin Mu'az, kategorinya al-faizun, the top one. Kategorinya al-faizun, yang sukses, yang ngetop. Itulah 3 kategori. Pengkategorian Yahya bin Mu'az Ar-Razi.
Satu lagi kata-kata Yahya bin Mu'az. Orang itu katanya, apa dia cakap? Kalau dia dapat menyimak, melihat, rekodnya ditulis hari-hari. Waktu dia bangun tahajud ditulis rekodnya. Haji ini bangun tahajud. Waktu dia berangkat ke masjid rekodnya ditulis. Haji ini ke masjid, hajah ini ke masjid. Kalau orang itu dapat membaca rekodnya hari-hari ditulis, memang ditulis hari-hari. Kalau dia boleh membayangkan gesekan kalam yang menulis rekodnya di Lauh Mahfuz, hari-hari ditulis rekodnya. Lamit tataraba, orang itu akan mati keriangan, mati saking sukanya. Rekod ditulis, jam berapa bangun, jam berapa tidur, bangun tidur apa dibuat, berapa itu kemana, ditulis. Kalau orang itu dapat membayangkan gesekan kalam menulis rekodnya di Lauh Mahfuz, waktu dia bangun jam 3, kemudian dia berangkat ke masjid, kemudian duduk dalam tazkirah, ditulis. Kalau orang itu dapat membayangkan itu, katanya, lamit tataraba, kamu akan mati saking riangnya, mati kesukaan, artinya sangat, kamu akan suka, bukan mati, tapi bahasanya macam itu. Bahasa dia, orang itu mesti mati keriangan, karena riang gembira. Bayangkan juga kalaulah azan berkumandang di rumah-rumah Allah, orang tuh macam mana? Dapat terbayang tak? Apa nasib orang tuh? Ini bersama Yahya bin Mu'az tuh. Tolong cari di internet, suruh anak-anak cari kata-kata hikmat Yahya bin Mu'az, banyak sekali. Kata ulama, termasuk kata-kata yang sangat berkesan di hati adalah kata-kata hikmah Yahya bin Mu'az Ar-Razi rahimahullah. Seorang ulama kenamaan zaman dulu, banyak disebut namanya dalam karya-karya ulama, dalam tafsir dan lain sebagainya. Baik, kita bersama ayat 8 tadi ya. Wa innahu lihubbil khairi lasyadid. Kalau di sini terjemahannya, dan sesungguhnya cintanya kepada harta benda berlebih-lebihan. Kalau kita boleh terjemahkan, manusia itu cinta uangnya keterlaluan. Manusia itu mencintai harta berlebih-lebihan juga boleh, keterlaluan juga boleh, tidak terkawal juga boleh, tidak seimbang juga boleh, tidak seimbang, tidak seimbang dengan cinta rumah Allah dengan cinta rumah sendiri. Tidak seimbang mencintai kediaman sendiri dengan rumah Allah. Ini rumah Allah, rumah yang menyelamatkan kita di akhirat. Baik, sesungguhnya manusia pasti bakhil karena kecintaannya kepada harta. Bakhil jadinya. Sesungguhnya kecintaannya kepada harta itu sangat kuat, sehingga dia terlihat bersungguh-sungguh dan mati-matian dalam mencari harta tersebut. Dah cakap tadi dah. Duit. Oke. Berdasarkan hal itu terdapat dua pendapat dalam makna ungkapan di atas. Pertama, manusia sangat mencintai harta. Kedua, manusia sangat bakhil karena kecintaannya kepada harta. Menurut Imam Ibnu Katsir rahimahullah, kedua-dua pendapat itu betul, bahwa manusia sangat keterlaluan cintanya kepada harta, manusia sangat bakhil. Kemudian Allah memberi ancaman ya, mengancam manusia jika dia tetap pada sifat seperti ini. Orang itu diancam dalam ayat 9, 10 dan 11.
maka tidakkah dia mengetahui apabila apa yang ada dalam kubur dikeluarkan? Kamu tahu nanti kamu akan keluar dari kubur, itu maksudnya. Dan apa yang tersimpan di dalam dada akan dilahirkan. Penyakit cinta harta tadi, yang hubbul mal, hubbul dunia tadi, akan didedahkan nanti, akan dibongkar nanti. Sungguh Tuhan mereka pada hari itu maha teliti terhadap keadaan mereka. Allah maha tahu. Bukan saja di sana, di sini juga. Itu maka dikasih Al-Quran untuk mengobati hati yang sakit, untuk melenyapkan kekotoran hati. Baca Quran, baca Quran, baca Quran, baca Quran. Nah, tapi Quran tak dipegang. Yang dipegang benda lain, yang menambahkan hatinya sakit, yang menambahkan masalah. Itulah manusia itu. Apakah orang yang membangkang itu tidak mengetahui jika orang-orang yang telah meninggal akan dikeluarkan atau dibangkitkan dari kubur? Ini dikata pembangkang nih, istilahnya ini pembangkang, degil, Pak. Apakah orang yang membangkang itu, orang yang degil tadi, kanut tadi, degil, pembangkang. Innal insana li rabbih lakanut. Innal insana li rabbih lakanut. Manusia itu sangat tidak akur dengan Allah, degil. Apakah orang yang membangkang itu tidak mengetahui jika orang-orang yang telah meninggal akan dikeluarkan atau dibangkitkan dari kubur dan ditampakkan apa yang ada dalam hati manusia berupa niat dan tekad? Kalau yang jahat ya, kebaikan juga akan nampak, kebaikan dan kejelekan, bahwa Tuhan mereka pasti mengetahui hal ihwal mereka. Tidak dapat berselindung, tidak dapat bertidak. Tidak ada sedikit pun yang samar bagi Allah. Tidak ada yang tersembunyi bagi Allah. Segala apa yang ada dalam diri mereka pada hari itu dan pada hari-hari lain juga. Pada hari pembalasan juga, dialah yang membuat seluruh perbuatan mereka dengan balasan. Allah akan membalas semua perbuatan mereka dengan balasan sebanyak-banyaknya. Mereka tidak akan dizalimi sedikit pun atas apa yang mereka lakukan. Jika mereka telah mengetahui hal itu, seharusnya mereka tidak disibukkan dengan harta untuk bersyukur kepada Tuhan mereka, untuk beribadat dan beramal untuk akhirat. Patutnya begitulah. Jadi surah Al-Adiyat ini kalau dibaca dah cukup dah untuk membuat orang itu insaf. Dalam ayat ini disebutkan amalan hati secara khusus. Hal ini disebabkan seluruh amalan raga itu badan, tangan, kaki, mengikut amalan hati. Masalah manusia, masalah hati sebenarnya, penyakit hati. Lalu tangan, kaki, mata, telinga bermasalah karena hatinya bermasalah. Sumbernya di hati. Nah, tengok di sini lagi ya. Dalam ayat ini disebutkan amalan hati secara khusus. Hal ini disebabkan seluruh amalan yang zahir, raga itu yang zahir ya, mengikut amalan hati. Seandainya tidak ada pendorong dan kemauan di dalam hati, tidak ada pendorong, tidak ada motivasi di dalam hatinya, bobrok, rusak, anggota tubuh tidak akan melakukan apa-apa, tidak akan melangkah ke masjid karena dia tidak nampak hikmah datang ke masjid itu. Dia tidak nampak, yang nampaknya duit saja. Yang nampaknya duit kereta, rumah. Maka mati-matian memikirkan rumah, kereta. Kereta diusai, ditukar, ada model baru ditukar, trade in. Subhanallah. Dhamir pada kalimat inna rabbahum bihim, dhamir itu pronouns, kata ganti nama yang ada dalam inna rabbahum bihim. Dhamir itu apa tadi? Pronoun ya, berbentuk jamak. Inna rabbahum, hum itu jamak, bihim itu jamak, karena manusia mempunyai makna jamak katanya. Sebagaimana firman Allah dalam surah Al-Asr juga, innal insana lafi khusur
manusia itu terpuruk dalam lembah kerugian. Kemudian dilanjutkan dengan isim mausul dalam bentuk jamak dalam ayat selanjutnya, illal ladzina amanu. Dalam surat Al-Asr, kenapa allazina? Karena insan tadi mengandungi makna jamak. Oke lah ya, kita stop di situ, nanti kita lanjutkan 1-2 peringkat lagi. Mudah-mudahan dalam satu pertemuan berikutnya akan selesai surat Al-Asr. Mudah-mudahan Allah menolong kita mengusai hati kita ya, istri dan anak keluarga juga, karena kita pikirkan mereka semuanya, kita bimbing mereka bahwa dalam suratul Adiyat ada 2 penyakit berbahaya. Pertama degil, Allahu Akbar, Allahu Akbar, tak dengar, tak peduli. Asyhadu an la ilaha illallah, asyhadu anna Muhammadar Rasulullah, hayya 'alas salah, hayya 'alal falah, as-salatu khairum minan naum. Tak dengar semua sekali. Allahu Akbar, Allahu Akbar, la ilaha illallah, tak dengar. Berapa panggilan? Nanti besok lusa kita akan bertakbir, Allahu Akbar, Allahu Akbar. Kalau dia faham takbir tuh, kata ulama, mesti dia memenuhi takbir azan. Kata ulama, kalau orang itu faham takbir, law arafan nasu azamatullah lama asauhu. Ini kata ulama. Kata ulama, law arafan nasu azamatullah lama asauhu. Kalau mereka itu tahu takbir itu Allahu Akbar, Allahu Akbar, tidak mungkin tak akur, mesti akur. Kata ulama, maka zikir yang paling banyak disebut, yang paling banyak didengar dalam 24 jam, Allahu Akbar. Tujuannya apa? Supaya message Allahu Akbar itu masuk di hati. Kalau message Allahu Akbar masuk di hati, manusia itu akan akur kepada Allah, karena Allah itu Maha Agung, Allah Maha Besar. Apa kata ulama tadi? Law arafan nasu azamatallahi lama asauhu. Kalau manusia itu faham keagungan dan kebesaran Allah, yang namanya berkumandang hari-hari 5 kali, 5 waktu, dalam setiap waktu diulang-ulang, Allahu Akbar, Allahu Akbar 2 kali, Allahu Akbar, Allahu Akbar 2 kali, dan 4 penutup azan nanti Allahu Akbar, Allahu Akbar, la ilaha illallah 6 kali, Allahu Akbar, Allahu Akbar. Kamat lagi, zikir lagi, Allahu Akbar, Allah. Salat lagi, bila nak salat Allahu Akbar, mau rukuk Allahu Akbar, nak sujud Allahu Akbar. Lau arafan nasu azamatullah lama asauhu. Kata ulama, kalau masuk message Allahu Akbar itu dalam hati, manusia mesti cinta Allah, mesti akur. Mudah-mudahan bermanfaat ya, amin rabbal alamin. Allahumma zidna wa la tanqusna, wa akrimna wa la tuhinna, wa atina wa la tahrimna, wa athirna wa la tu'sir alaina, wa adina warda'na ya karim. Na'udzu biridhaka min sakhatik, wa bimu'afatika min uqubatik, wa na'udzu bika minka la nuhsi thanan 'alaika anta kama asnaita 'ala nafsik. Ya hayyu qayyum rahmatika nastaghis, aslih lana sya'nana kullah, wa la takilna ila anfusina tarfata 'ain. Aslih lana auladana, wa aslih ahlana, wa aslih ahbabana, wa aslih mujtama'ana, wa aslih al-muslimina kafah ya mujibat sa'ilin, ya mujibat sa'ilin wa ya akmal akramin. Allahumma aslih lana dinana alladhi wa asmatu amrina, Allahumma aslih lana dinana alladhi wa asmatu amrina, Allahumma aslih lana dinana alladhi wa asmatu amrina, wa aslih lana dunyana allati fiha ma'ashuna, wa aslih lana akhiratana allati fiha ma'ashuna, waj'alil hayata ziyadatan lana fi kulli khair. Allahumma ja'alil hayata ziyadatan lana fi kulli khair, waj'alil mauta rahatan lana min kulli syarr ya mujibas sa'ilin. Allahumma zidna wa la tanqusna, wa akrimna wa la tuhinna, wa a'tina wa la tahrimna, wa athirna wa la tu'sir alaina, wa adina wa adana ya karim. Allahumma inna nas'aluka qalban salima, Allahumma inna nas'aluka qalban salima,
اللهم إنا نسألك قلبا سليما ولسانا صادقا ونسألك من خير ما تعلم ونعوذ بك من شر ما تعلم ونستغفرك لما تعلم إنك أنت علام الغيوب اللهم احفظ سلطاننا وإيانا والمسلمين اللهم احفظ سلطاننا وإيانا والمسلمين اللهم احفظ سلطاننا وإيانا والمسلمين اللهم احفظنا من كل سوء حالا ومآلا اللهم احفظنا من كل سوء في الحال والمآل فالله خير حافظا وارحم الراحمين اكتب لنا كل الخير بيدك الخير إنك على كل شيء قدير إنك نعم المولى ونعم النصير وبالإجابة جدير وارحمنا وارحم أمواتنا وأموات المسلمين اللهم ارحم أهل القبور من المسلمين والمسلمات وارحمنا إذا ما صرنا من أهل القبور اللهم ارحمنا إذا ما صرنا من أهل القبور اللهم ارحمنا إذا ما صرنا من أهل القبور واجعل قبرنا وإياهم روضة من رياض الجنة اللهم اجعل قبرنا وإياهم روضة من رياض الجنة اللهم اجعل قبرنا وإياهم روضة من رياض الجنة ولا تجعل قبرنا حفرة من حفر النيران وادخلنا الفردوس الأعلى مع الأبرار اللهم ادخلنا الفردوس الأعلى مع الأبرار اللهم ادخلنا الفردوس الأعلى مع الأبرار مع النبيين والصديقين والشهداء والصالحين وحسن أولئك الرفيق يا مجيب السائلين سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين تقبل الله منا منكم جزاكم الله خيرا إني أحبكم في الله